Qanormi ippa ilinnut taama oqimaatsigaluni? Arlaatigut misigissutsikka aamma eqqartarpaannga. Qanoq tusoor? Nuanniilliuteqartutut. Oqimaappallaarpunga ilaa. Soorlu kanngusunnerit, nuanniilliutit, perusussuseerunnerit. Arlaatigut soorlu pisuttuarnerit, tamakku imigiinnaarlugit uninnganerujussuaq. Malugisarpara aamma innangaannarnialernerit, suli ingannerulersinnaanani taanna. Tassami ingatsikkiartorujuuginnartut nalunngilara taamatut nalaasaarujoorluni soorlu fjernsynerujoorluni tamakkua atorpallaarikka aamma. Altså generelt kan man sige, at vi bliver højere, og generelt kan man også sige, at langt de fleste tager på i vægt. Ataatsimut isigalugu oqarsinnaavugut amerlanerit oqimaalliartortut. Oqimaalliartornerpullu marlunnik peqquteqarpoq. Siullermik timitta atornera allanngorpoq, uninnganerujussuanngorpugut soorlu suliffinni amerlanerit issianerulersut. Aalavallaarunnaarnertigullu nerisagut nukinngortussaagalugit orsunngortarput. Aappaattut nerisagut allanngorput, sukkutornerujussuanngorpugut soorlu saftitigut, sodaanitigut aammalu mamakujutigut. Isumaqarsinnaavit aamma kalaallinik pualaneq akuersissaarneqarpallaartoq? Ja. Ilumut oqartarpugut tassa nerisassaaqarluartut taamaattarami. Kisianni nerinermi nuannarisalik. Taanna peqqutaaqataasinnaavoq. Kisianni piumaffigisariaqarpugut. Peqqinnarnerusumik inuuneqarusukkut pualavallaartariaqarnata pisariaqarnata. Uani takuneqarsinnaapput 1963-imi aammalu 1998-imi Tunumi misissuinerit Body Mass Index atorlugu. Tassa oqimaassuseq takissuserlu atorlugit angissutsimut uuttuut. Isiginnaagassiami kingusinnerusukkut illit nammineq Body Mass Indexit naatsorsorsinnaavat oqimaassutsit takissutsillu nalunngikkukit. Angutit 1963-imi 29 procentii oqimaappallaarsimapput, 1998-imi 34 procentinngorsimallutik. Pualavallaartut 0,6 procentimiit 11 procentinngorsimapput. Arnani oqimaappallaartut 19 procentimiit appariarsimapput 12 procentimut. Pualavallaartulli amerleriarsimallutik tassa 5 procentimiit 23 procentimut amerleriarsimagamik. Ilaquttat siulikkut aamma overvægtiupput. Taanna tassami. Malunnarpoq aamma ilaquttami aamma ilaquttaveriit taamaattuusugut. Suna peqqutaasorai taamaattoqarneq? Qanoq, nerisatigut immaqa pingaartitaqarneq. Siornatigut timerput atortorujussuullugu nerrerissiserput ila. Immaqa oqarluaannartoq sulinitsigut suliaq oqimaassinnaasut. Timip pisariaqartilersoriarneq ingattaattaraluarlugu nalunngilarput. Uanga nalunngikkaluarpara ingattaattaraluarlugu. Taava killilersinnaasarnera uanga imminut piumaffiginngittarnera taanna. Annertunermut. Pualavallaaraanni oqimaappallaaraanniluunniit pinngitsoorniakassat pingaarnerit ilagaat imeruersaatit soorlu sodavandit, baajat, saftit assigisaallu. Og det er nok en af de væsentligste ting, i virkeligheden, når man er overvægtig, det er at spare på alle de drikkevarer, som giver energi. Pingaarnersaavoq sodavandit pinaveersaarnissaat nukissanik orsunngorsinnaasunik imaqarmata. Aammalu orsoq nukittut atorsinnaagaluartoq sodavandisorneq pissutigalugu atunngitsuuinnartarpoq, taamaalilluni orsoq timimiittoq nungukkiartunngitsoortarluni. Saftitilaat naatitat iseeranik sanaajupput taakkulu inuussutissartaqaraluarput aamma sukkunik annertungaatsiartunik akkusaapput, taamaattumik aamma saftit pinaveersaagassat ilagaat. Tassa imeruersaatik nukissanik annertuunik imallit pinaveersaagassaraagut. Qujanartumik danskvandit aammalu sodavandit lightit pisiarineqarsinnaapput. Sodavandit lightit sukkoqanngillat taakkulu nukissaat ima annikitsigaaq iffiat kilitat pingasut nukissaanik akoqassusaat assigiinnarlugu. Innersuussutigaara saftimit allanilluunniit sodavandinut lightinut ikaarsaarnissaq. Taamaattoq imiinnaq pitsaanerujuaannarpoq peqqinnarlunilu sukkoqanngimmat. Pinngitsoorniagassat pingaarnerit ilagaat orsoq. Orlorsuup assigiinngitsutigut pinaveersaarneqarsinnaavoq. Orsoq aallaqqaammut pinngitsoorniarneqarsinnaavoq punnermik atuinnaveersaarnikkut. Tassa nammineerluni orsup nerisassatigut ilannguttarnera pinaveersaarniarsinnaavarput. Det, man skal kigge efter, det er, hvor meget fedt der egentlig er i. Det er det allervigtigste at kigge efter. Og du kan se, Pingaarnersaavoq nerisassami orsoq qanoq annertutiginersoq misissussallugu. Soorlu uani mayonnaisemi 100 grammimiit 79 grammi orsuusoq annertuallaarporlu. Taamaattumik mersertassaagut orsukinnerusumik assiganik peqarnersoq. Soorlu uumap let mayonnaisep orsortaa 40 grammiusoq, taamaasilluni orsoq nerisassarput affaannanngortissinnaavarput. Ilaatigullu peqartarpoq orsoqanngivissunik, taamaattumik allagartat nakkutigisassaapput. Neqit orsortaat aamma pingaaruteqarput nakkutigissallugit, orsortaat takusinnaagaanni sapinngisamik piiagassaavoq. Kalaaliminerni aamma taamaappoq, kisianni kalaalimernit orsoqarpiarneq ajorput soorlu uani takusinnaagipput. Aammalu uumasut imarmiut orsui peqqinnartuummata nunarmiut orsortaat nakkutigineqarnerusariaqarput. Pinngitsoorniagassat pingaarnerit pingajuat tassaavoq mamakujuit kaagillu. Mamakujuit ulluinnarni sapinngisamik pinaveersaagassagut. Sapaatip akunneranut ataasiarluni pisaraanni pitsaanersaassaaq. Soorlu aanip pania arfininngornerinnakkut mamakujuttortartoq. Taama periaaseqarneq meeraanermi sungiutereeraanni pitsaalluinnassaaq. Saninngorsartilluni mamakujuit pinngitsoorniagassaapput taakku nukissanik annertuunik imaqartarnerat peqqutigalugu. Nukissallu tassa inaki timitta aalatinnerani atunngikkutsigu orsunngortussaapput. Taamaattumik pualavallaaraanni mamakujuit kaagillu pinngitsoorniagassaapput. Mamakujuit perlikulanerillu pinngitsoorniarlugit akulikitsuaqqamik nerisarsinnaavugut. Tassa perlilikulagaangatta sukujuttukulanerusaratta. Nalunaaqutap akunneri pingasut sisamalluunniit allorlugit nerisarsinnaavugut annertunngitsunik nerisaqartarluta. Tassa soorlu naatitanik tamussillattaasarluta. Arlaatigut aamma soorlu immaqa unnuk ilak innaraangat kisimeerujoorlunga. Assassunngikkimma fjernsynerujoorninni tamussilaarnissaq aamma taakku makkua akornutigisarakkit. Piumaffigivittorsuuneq ajorama ukua immaqa nerissallugit iipilit, frugtit allat naatitallu grøntsagikkujuit nerisorsuunnginnakkit. Assorsuaq taanna tassami imaattorusuttaraluarpara. Ilaanni aallutilertaraluarpara kisianni qatsittarpakka ilaat. Nammineerlutit angerlarsimaffinni naatsorsorsinnaavat pualavallaarnerlutit Body Mass Index atorlugu. Takissutit meterinngorlugu oqimaassutillu kiilunngorlugu ilisimarissavatit. Oqimaassutit agguassavat divideererlugu takissusernut imminut gangersimasumut. Soorlu assersuutigalugu aani 84 kiiluuvoq 1,60 meteriulluni. 84 divideerassavat 1,6 gange 1,6-imut, tassa 84 agguassavat 2,56-imut, tassanilu inernerivaa 32,81. Taamaasillutit takusinnaavat illit Body Mass Index qanoq annertutiginersoq. Body Mass Indexit qanoq annertutiginersoq paasereerukku uani takusinnaavat oqimaassutit naammattuunersoq oqimaappallaarnerlutit immaqaluunniit pualavallaarnerlutit. Tassa Body Mass Indexit 18,5 24,9-llu akornanniippat oqimaassutit nalinginnaasuuvoq. 25 30-llu akornanniippat oqimaappallaarputit. BMI-llu 30 sinneqqappagu pualavallaarputit. Ilisimatitsissutigissavarput uani misissueriaaseq tikkuussinerinnaammat tatigivinneqarsinnaanani. Aammalu nukkassartunut atorneqarsinnaanani nukiit orsumiit oqimaannerusarmata. Puallarninni malugivara aamma uninnganerujussuaq sorusussiseerunneq. Imminut piumaffigiunnaarlunga ila. Siornatigut nuannarisarnikuusakka aallukkunnaavinnikuuakka. Ja, det kan man godt sige, at sygdom koster noget, men jeg tror, det vigtigste er, at der er en Taamatut oqartoqarsinnaavoq pualavallaarneq akeqartoq. Kisianni pingaarneruvoq qiviassallugu inuppassuit pitsaanerusumik inuuneqarsinnaagaluarnerat. Pualanertik peqqutigalugu inuuneq nuanniinnertut misigisaramikku. Ukiullu inuuffiit aamma akilisinnaasarlutik soorlu sukkortut immaqaluunniit uummatikkut nappaatillit toqujaarnerusartut. Kisianni aamma ukiut inuuffiit nuanniinnerusarput. Timip oqimaassusaa peqqutaalluni peqataaffigineqarsinnaasut killeqartarmata. Soorlu aamma meeqqat pualavallaartillutik qinngasaarneqartarlutillu peqataasinnaanerat peqataarusussusaallu killeqartartut. Immaqa oqimaanneq pisuullugu pisussinnaaneq sivisuumik. Immaqa seeqqoq anniarilersinnaasarpara. Kajumissuseeruttarpunga taamaalillunga. Akornutigilertarpara. Immaqa arlaannik soorlu immaqa qanoruna oqarlunga. Immaqa tassa aallulluartuugukkit nukissaqartilerluarlugu qanoruna. Naa, annernalerpoq, erniinnaq taamaatissavara. Annernartarami ila soorlu taanna perusussuseeruttarmat. Arlaatigut pisuttuarujoornerit. Immaqa arpalaarsinnaanerit. Anna eqqumiitsunik soorlu arlaannik nikeriarninni seeqqera allaanngitsoq pillussasoq soorlu taama. Malugivara tassa taanna oqimaallininni. Taava oqimaallinngikkallarama taamatut ippigisaqassananga pivoq. Ukiuni arlalinni pualavallaarsimagaanni ilaatigut makku kingunerusinnaapput. Timikkut ajornartorsiorneq anniaateqarnerlu, tarnikkut ajornartorsiuteqarneq, uummatikkut nappaatit, inuuneq naalisarpoq, inuit akornanniissinnaanermut ajornartorsiuteqarneq, aap qutsippallaarnera, atoqateqarnissamut ajornartorsiuteqarneq, peqqissutsimik ajornartorsiuteqarneq, sukkorneq, uummatikkut aanaartoorneq, qaratsakkut aanaartoorneq, sunngap ujarattaa, qoorsueqalersinnaavoq, kitserneq assakkut seeqqukkut aammalu siffissakkut, iviagikkut, illissakkut, inaluarsuakkut aammalu tartukkut kræfteqalerneq. Pualavallaartut aamma naartutillutik assigiinngitsutigut ajornartorsiuteqarnerusarput, soorlu ilaatigut erniarnermik immaqaluunniit erninerlunnermik kinguneqarsinnaasumik. Pualaneq allarpassuartigut aamma kinguneqartitsisinnaavoq, soorlu qiterlunneq, astma assigisaallu. Pualavallaarnerup nassatarisinnaasai aanaartoornerit sorpassuillu annilaangaginnik ajorpigit? Tassa ima eqqarsaatigisartorujussuusaq aamma taakku ilinniarnermi iluani pinikuugakkit. Taava nalunngilara aamma soorlu uummatigut immaqa ippigisalersinnaavara pualavallaarima. Kisianni imatut eqqarsaatersuuteqarpallaarneq ajorpunga. Tassami oqarlunga imminut annilaangasaarneq ajorpunga ila soorlu taama. Kisianni sunniuteqarsinnaasut nalunngikkaluarpakka. Taqqatigut milittoorsinnaanerit tamakkua imatut eqqarsaatigisorsuunngilakka. Ima misissorneq ajorpakka. Tassa uanga isinnik naliliinnartarpakka. Misissuineq ajorpunga. Allanimmi aallaaveqartarpit pisiniaraangavit? Tassa ilaquttanni taakkua aamma aallaaviupput. Jeg synes faktisk, at mange af tingene, det ser meget fornuftigt ud. Der er sådan lidt blandet. Qinersimasatik amerlanerit ajunngitsorujuupput assigiinngiiaarlutik, soorlu naasitat iffiallu orsoqanngitsuusut. Aammalu qallersuutissat 3 procentiinnarmik orsutallit saningorsissagaanni tamakkua pisariaqarluinnarput. Kisianni aamma orsoqangaatsiartunik tigusisimavutit, soorlu raajaostit 20-25 grammimik 100 grammimut orsullit. Innersuussutigisarparput immussuaq plus 30 orsoqannginnerummat. Aamma una 9 procenteq immussuaq tigusimavat taannalu pitsaanerungaatsiarpoq raajaostiminngaanniit. Yoghurteq sukkoqangaatsiarpoq orsoqangaatsiarlunilu, taamaattoq Kalaallit Nunaanni allamik qinigassaqanngilaq, taamaattumik immannguaq akuttusuumilluunniit pisaraanni ajunngilluinnarpoq. Marmeladeq ajunngilluinnarpoq sukkoqangaatsiaraluartoq, soorlu iffiamut atussallugu ajunngivippoq. Immuk letmælkeq 100 grammimut 15 grammimik orsoqarpoq, tassa yoghurtimut sanilliullugu affaannarmik orsoqarpoq. Aamma skummemælk atorneqarsinnaavoq taanna suli orsoqannginnerummat. Kirkerådimut taarsiunneqarsinnaavoq Minarine, tassa Minarine 40 procentimik orsoqarpoq Kirkeråd 100 procentingajaasoq. Tamakkuupput sanigussagaanni atornaveersaagassat immaqaluunniit immaarannguaq qaqutikkullu atugassat. Qinersimasatit aajukua iffiat qinigaq sanigorserluni pitsaalluinnarpoq iffiat raalersitsinerusarmata soorlu iffiat qaqortunut sanilliullugit. Naatitat qinersimavatit nunani allani innersuussutigineqartarpoq naatitat salaatillu ullormut 600 grammit nerisassagigut, kisianni Kalaallit Nunaanni tamanna ajornakusuussaaq. Periarfissaqaraannili 600 grammi ullormut sapinngisamik neriniagassaapput. Ullaakkorsiutit ukua sukkoqarpianngillat aammalu orsoqarpiaratik. Qinikkat ajunngilaq kisianni kostfiberinik taasartakkagut qaalersitsisartut amigaatigai. Soorlu issigigassat qaalersitsinerusartut aammalu akorisoqarsinnaavoq paarlakattaallugilluunniit nerisarlugit pikkunaappallaalinnginniassammata. Qinersimasatit uku sukkunut taarsiullugit pitsaanerungaatsiarput orsoqaratillu nukissartaqanngimmata. Angallakkuminarlutillu. Uku sukkoqanngitsut qinersimavatit kisianni sukkoqanngitsutut allaqqagaluartut allanik mamarsaateqarput nukissanik energiinik peqartunik. Tassalu sanigorsissagutta nukissaq energi pinaveersaagassaqarput. Pisiallu tunuini allaqqasarput energi aammalu orsoq qanoq annertutiginersoq, taamaasilluni nakkutigineqarsinnaapput. Yoghurti. Taanna aamma pivallaarunnaartussaassavara. Taavalu punni annertusariaqanngilaq tassani. Alla aamma taava taanna misilissinnaavara. Una niviarsiaraatiga eqqarsaatiginerullugu taanna pisiarivara kisianni pineq tamaviisa pisiarineq ajorpara. Tassa ajorpallaarnngimmat ajorinngilakkit. Pualasuunut oqimaappallaartunullu nerisanik ilisimasalik taamaallaat Nuummi saaffigineqarsinnaavoq. Sinerissami sanigorusuttut taamaallaat peqqinnissaqarfimmiit siunnersorneqarsinnaapput. Tamatuma saniatigut periarfissaq taannaannanngorpoq iisartakkat sanigorsaatit Letiken inerteqqutaalernerata kingorna. Der er ingen tvivl om, at vores tilbud er ikke godt nok, og derfor så er vi også i gang med at planere et seminar her til efteråret, hvor vi vil forsøge at samle Paatsoorneqarsinnaanngilaq uagut pualasuunut ikiuisinnaanerput naammanngimmat. Taamaattumik maannakkut seminariliorniarluta pilersaarusiorpugut. Sinerissami pualavallaartut iliuuseqarfiginiarneqartarmata taakkulu paasissutissat katersoriarlugit oqaluusereriarlugit sinerissamut nassiussuutissavagut. Tamanna pissaaq pitsaanerusumik sullissisariaqaratta massakkut sullissisinnaanerput naammanngilluinnarmat, Gert Muldvad oqarpoq. Taassumalu ilanngullugu oqaatsigaa peqqinnissaqarfik kisimi sulissanngitsoq aammali soorlu timersoqatigiiffiit atuarfiit assigisaallu peqataasariaqartut. Piumaffiginnginnerujussuaraanni tassaniittoq. Peqqinnarsinnaasunik nerisaqarluarsinnaagaluarpunga. Kisianni piumaffiginnginnerujussuaq tassaniikkami, uanniikkami. Immaqami aamma siunnersorluarneqartuuguma. Una timmisarsunngitsorujussuuvutit ila. Timersuuteqanngilatit ukua nerisat atorniakkit ila taakkua pineqartuuppat piumaffigalunga ila. Nalunngikkaluarpara ila arlaatigut peqqinnaateqanngitsoq taanna pualana. Timip ilusaatigut takuneqarsinnaasarpoq orsoq sumiinnersoq. Naap missaaniissinnaavoq immaqaluunniit uppatinut niunut timillu sineraniissinnaalluni. Timermiittoq orsoq peeritut isikkoqarpat ulorianannginneruvoq iipilitut isikkoqarnerminngaanniit. Tassa orsoq uummammut allanullu timip pisataanut qaninnerupput ulorianaateqarneruvoq. Nittartakkakkut www.netdoktor.dk/testdigselv naatsorsorneqarsinnaavoq suna iluserinerlugu. Pualaneq pillugu paasisaqarnerusukkuit nittartagaq aamma allarpassuarnik peqarpoq. Erseqqissaatigissavarpulli qallunaatuinnaq paasissutissat allassimammata. Ajornakusoortuuvoq saninngornissaq ilaatigut nerisat annikilligaatsiartariaqarmata. Sapaatip akunneranut kiilup affaa katanniassagaanni assigiinnarpaa ullut pingasut inersimasut nerinngivinnissaa. Taamaattumik sungiunniagassaavoq annikinnerusumik nerisaqaraluarluni qaalersinnaalernissaq. Nammineq saninngorniarnissaq sulissutigineqartariaqarpoq. Artornartuuvoq kisianni saninngooreeraanni erloqinarsimanera akilertarpoq. Sapaatip akunneranut kiilup affaa katanneqarsinnaasarpoq. Ukiorlu naallugu 24 kilo katanneqarsinnaalluni piumassuseqarluaraanni tunniutiinnassananilu. Ja, altså, det er jo et problem dels omkring det, vi snakker om, om udgifterne, men det er også et problem, når der er så stor en del af befolkningen, som har en Pualaneq ajornartorsiutaavoq soorlu aningaasartuutaanera eqqarsaatigalugu. Kisianni aamma inuit taama amerlatigisut inuunerisa pitsaassusaata ajorneratigut ajornartorsiutaavoq. Ukiut inuuffiit ikilisarput soorlu 60-inik ukioqarluni toqugaani ilaqutariinnut ajornartorsiutaavoq nuanniitsuullunilu. Immaqa suli ukiut qulit aanaaqarsinnaagaluarluni, Gert Modvad isummersorpoq. Motion er altid godt, og når vi snakker motion, så er det egentlig et bredt ord. Forstået på den måde, at det at gå, og det at cykle, og det at løbe, alt er motion. Timersorneq peqqinnartuaannarpoq, timersornerlu assigiinngitsorujuusinnaavoq, soorlu arpanneq, pisunneq, cykelerneq. Innersuussutigiuarparput sapaatip akunneranut nalunaaquttap akunneri pingasut sisamalluunniit timersortarnissaq. Tassa ullormut nalunaaquttap akunnerata affaa. Tamannalu ilungersornartuusariaqanngilaq, ullormut nalunaaquttap akunnerata affaani soorlu sukkalaartumik pisulluni atorneqarsinnaavoq. Seqaakka orsullik taakku aamma pivallaarnaveersaassallugit. Timera atorluanngikkukku. Taava ukioq ataaseq qaangiuppat saninngorsimanissat ilimagisinnaavarput? Naliuppara, taama neriorsuisinnaanngilanga. Taamaaqataasinnaavoq. Neriuppungalu.